fara gaḓa, muṅwe na muṅwe a tshi khou ḓiimisela u ḽa ngwana ya Paseka. Ro i vhona i tshi khou ḽiswa nga nḓila i mangadzaho. Vhe vha i ḽa ro vha vhona vha tshi khou vhofholowa. Na ṋamusi ndi vhanzhi vho hangwelwaho zwivhi nge vha tenda u ḽa ngwana ya Paseka, nge vha tenda u nwa malofha. Ndi vhanzhi vhe vha fhola malwadze nge vha tenda u ḽa ngwana ya Paseka, nge vha tenda na u nwa malofha ayo, ngori ndi yone hune ha vha na vhutshilotshilo hafho. Arali wa ḽa hei ngwana hei, wa iḽa nga mbilu yau yoṱhe na nga muya wau woṱhe, u tshi ḓivha vhubvo hau, u tshi ḓivha hune wa bva hone, u sa ḓiangwisi khole, u tshi ḓivha zwori ndo bva ndi tshi bva muṱani wo tou itaniho, ndo bva ndi tshi ḓa kha lushaka lwo tou itaniho, ndi tshi khou ḓo ḽa hei ngwana ya Paseka. Ndi vhanzhi vha vha lamulelaho. Zwino a thi athu fhela na vhone ṋamusi nga ano madekwana i nga vha lamulela. A ya athu fhela maanḓa. Arali vha hone vho salelaho vha nga engedzedza mbalo. Ri amba arali zwo vha dina. Arali hu si na tsho vha dinaho kha vha dzule, mara zwe vha dzulela vha ḓo zwi vhona nga maṱo. Riṋe ri khou ṱuwa ri ya muḓini wa Mudzimu, ri ya Jerusalema ḽa vha tshilaho, muḓi wo rengululwaho nga malofha. Nga ḽiṅwe ḓuvha ri ḓo vha ri tsheo hafhani, ri litsheni ri nga zwi uda-uda, mara ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo ri ṱoḓa ni sa ri wane, ni ḓo vhudzisa zwo ri na vha gai. Ngori ri tshi vhona zwoṱhe zwine zwa itea musi ri tshi fhenda maṅwaloni hafha ri a zwi vhona zwori ya tshifhinga tshashu tsho swika tsha u vhofholowa. Zwino Paseka ine Paseka i sa ḓo ya mafhelelo, arali wa imesa u tsha ḓo dovha wa iḽa, ngori a u ḓivhi zwori maḓuvha o sala mangana. Tshitsenyaho ndi tshetsho, ndi tshiphiri tshe tsha sumela vho dzulaho shangoni. Vha songo vha sa ḓivhi zwori matshelo ḽi ḓo tsha ḽo tou ita hani, mara wa mashudu ndi ene ane a ḓiimisela zwori na nṋe ndi a iḽa i Paseka. Ngori ho badelwa mbadelo. Jesu o lifha mulifho. Ho vha hu si na munna kana musadzi ane a nga i wana heyo ndalamo ine a nga lifha hoyu mulandu hoyu. Ngori wau muhulu mulandu wo itaho tsimuni ya Edeni, vhathu vha tshi khou fhambana na Mudzimu. Dina vha tshi ḓo lifha. A dini ya vhafha vha tshi ri mulandu wanga u sa lifhe. Muṅwe na muṅwe ṋamusi nga ano madekwana kha ḓe nga u tenda. I ḓa u tshi dzhia khanga yau zwori Jesu na nṋe nṋe nda bva muṱani wa Vho Muthethe. Songo ri u phanḓa Mudzimu wa hangwa vhubvo hau. Songo ri u tshi vhona vhunzhi ha vhathu wa hangwa vhubvo hau. Songo ri u tshi vhona zwi tshi khou nakala wa hangwa uri u bva gai. Humbula hune wa bva hone. Ro zwi pfa masiari afha mani. Ro pfa ndavha ine ya mangadza. Ro pfa mafhungo ane a mangadza, ane ndi tshi elekanya na nṋe vho tshisiwana, ndi tshi humbula vhubvo hanga na vhomakhulukuku wanga, ndi tshi ḓiwana ndi afho nda tshuwa mani. Nda ri wai Mudzimu a tshi ita ngoralo? Mara nga mulandu wa lufuno lwa Mudzimu lu sa ṱaluli muthu. Ndavha ya hone ya mangadza. Matsheloni hafha ro mu fha tshikwambi hafha, marifho a tshi khou ṱanzilela hafha. Kha Kha ri pfe. Hai ṋamusi ri khou tou vhangela ndavha i ḓo fariwa nga vhukala ha matshelo. Vhone muṋe vha ḓo gogombedza vha ḓa vha ima afha uri ndi ḽisole ḽisole ngoho. Ndi vhone vhathu vhane vha ḓo ni vhudza zwa khwine. Riṋe ri khou tou huvha uri arali na pfa ra vha ni a ḓo bva matsheloni hai nga vha maipfi mavhili mararu wa fara u ḓo mangala u tshi khou dzhena nga zwikolo zwa ṱaḓulu. Kati tsho fhela vhathu vhashu vho tonga vho tonga kale ho vha unga dzinambi dza vhanna na vhasadzi vhanna vha vha tshi tshimbila tshianga tshitshila tshitshili tshitshili. Kha ri vhalele. Marko chapter 16 verse 1. Musi Sabatha yo fhela, Maria Magadalena na Maria wa Yakobo na Salome vha renga mishonga ya yo mu ḓolisa yone. Ee, yo fhela Sabatha. Vhafumakadzi ro vha pfa matsheloni pfi vha vho ima vha kule vha tshi khou sedza vha tshi ri ri nga khou vhonela khosi yashu mara mbilu dzavho dza tshi khou amba vha tshi ri hai hune a ya hone ri ya naye. Hu pfi vho fhindutshela nga matsheloni tsheloni vho fara mishonga vha tshi ri ri yo mu ḓolisa uri a songo ṱavhanya u sina muvhili wawe u tou puta ri dzule ri tshi ya ri tshi mu ṱola. Kha vha Musi Sabatha yo fhela, Maria Magadalena na Maria wa Yakobo na Salome vha renga mishonga ya u yo mu ḓolisa yone. Nga matsheloni a ḓuvha ḽo tevhelaho Sabatha vha ya tshaloni ḓuvha ḽi tshi khou ṱavha. Vha amba nga thapo vha ri ndi nnyi ane a ḓo ri tsugulusela tombo a ḽi bvisa muṋangoni wa tshalo. Ngauri vha vho ḽi vhona, vha vho ḽi vhona tombo musi Josefa wa Arimathea na uḽa munna Nikodima vho no fhedza mbulungo. Vha ḽi vhona tombo ḽi tshi khou phugulusiwa ḽi tshi khou vala muṋango. Mara hezwi vho no humbula mushumo wavho vha vho vha na tshelede ya zwo ri na ndi nnyi ane a ḓo ri phuguluselela tombo muṋangoni? Ndi nnyi ane a ḓo ri bvisela ḽone? Ngori mushumo washu ndi wo nyaga u mu ḓolisa. Baba, arali mbilaelo fhedzi, arali u tshi nyaga u ṱangana na Jesu mbilaelo fhedzi, dinaleli ya u lale wo dzula mani, u male mbete, u lale wo dzula, u tshi khou nyaga u i vhona hei mbo hei khosi, u ḓo vhona vhuṱolo mani. A thi ri u tshi bva afha matsheloni, afha masiari u tshi pfi vhaṅwe vhanna vha vho farelani vha tshi ya Emausi, vha tshimbila vha tshi dzhia dzikhana, vha tshi ri vho mu vhulaya mani. A thi tsha ḓivha zwa uri ḓo tou ita hani, ra ro lavhelesa zwa uri ndi ene ane a ḓo ri bvisa kha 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 muvhuso wa Roma. Arali wa tou ḓi lala u tshi khou gungula nga Jesu, u henefho. A thi ri a huna vhavhili kana vhararu vhane vha amba nga dzina ḽanga nṋe ndi sa vhe ho vhukati havho, nṋe vhaḽa vhanna vha vha vhangana? Vha vha vhararu, vha vha vhavhili vha tshi khou ya muḓini wa Emausi. Tshifhinga tsha tsho vhifha, vhaapostola vha vho dzumbama vhoṱhe. Vhanna vha ṱuwa vho fara lwendo vha tshi ri kha ri ye muḓini wa Emausi, vha tshimbila vha tshi amba, vha wana ho no swika wa vhuraru. A thi vho amba nga dzina ḽawe, a ḽi ambiwi ḽina vhuṱolo vha, a ḽi ambiwi, vha ḽi amba nga u tenda ḽi a tshinya, a ḽi tshinyi ḽi a lugisa. Vha tshimbila vha wana ho no vha na muṅwe wa vhuraru, sokou tshimbila a tshi khou thetshelesa, vha vha tshi khou gungula, hai mani a songo fhedzi mani, hai vha songo fanela nga u tou ralo, hai kona vha fanela nga u tou ralo. Uri na ndi mafhungo oṱhe ane ni khou tshimbila ni tshi amba no ṱungufhala, vha ri he muṋe u tou vha muyeni na u muyeni wa fhano Jerusalema, a u ngo zwi pfana zwe zwa itea nga uyu munna ane a pfi Jesu, zwo ri vhotshifhe vhahulu vho mu fara vha mu vhulaya. Tshimbila na uri nayo mafhungo vha songo ambiwa na. Uyu Jesu a vha a songo ambiwa zwa uri u ḓo vhulaiwa. Aya mafhungo vhaporofita vha vha songo amba. Vha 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 tshi vho sendela Emausi. O vha a si khou ya hune a ya hone. O vha o ḓa nge vha amba nga dzina ḽawe. O vha a si na hune Jesu a ya hone. Jesu u swika ha vha pfi a tshi ri a huna vhavhili kana vhararu vhane vha ḓo amba nga dzina ḽanga hune nṋe ndi sa ḓo vha hone. Vha ḓo amba fhedzi ngayo u henefho. O vha a si na hune Jesu a ya hone. Hai. Vha tshi dzhena a nga u ya fhira vha ri hai dzhena na riṋe. A tshi dzhena u ya vha mangadza na vhone. Vha mangala na vho mangala vha ḓivhi zwa uri ḓo tou itisa hani. Ngori vha tshi tou swika zwiḽiwa zwi tshi vhea uḽa muyeni ndi ene ane a vho phakhela zwiḽiwa. Ngori o vha a khou ita mushumo wa khotsi awe. A u ngo fhelela henefho na ṋamusi u kha ḓi u ita. Ṋamusi a hune wa dzula u tshi amba nga Jesu. Ah, hu na khakhathi afho vhukati. Hune a dzula u tshi ambiwa nga heḽi dzina na madimoni a vhona vhona nga nnḓa. Ngori ḽi na maanḓa heḽi dzina ḽi. Ḽi ita vhuṱolo. Vha fhindutshela vhafumakadzi. Vha tshi ri yo mu ḓolisa mapfura. Vha tshi swika vha vha wana yo vuwa fhedzi. Vha tshi vho mangala vha vhona muruṅwa wa ṱaḓulu o no dzula henefho. Uri hai ni songo shavha, ndi a zwi ḓivha zwa uri ni khou ṱoḓa Jesu wa Nazaretha, haho fhano. Elelani zwe a ni vhudza, zwa uri ni ḓo vuwa na ṱangana ngei Galelia. Vha vhono vhona vhafumakadzi mani. Fumakadzi vha vho bva kha shango. Vha vha sa ambi zwitshele, vha vha sa soli muthu, na vha vha na madimoni a vholoi vha vho laṱa, vho no ambara madimoni ḽa Jesu. Jesu uri tshimbilani ni yo vhudza vharathu vhanga. A ḓivha zwa uri hu na mufumakadzi hafha, Maria Magadalina, he ha bva madimoni a sumbe. Mufumakadzi o vha o ḓiṋetshedza a tshi ri ndi fhela kha Jesu. Arali hu tshi pfi ndi a vhulawa, ndi a vhulawa. Jesu a zwi bveledza khae. Vha vhona na vhone ṋamusi nga ano madekwana nga ino tshumelo ya u fheleledza, Jesu a nga zwi bveledza khae. Jesu a nga vha ita zwa uri vha ile zwivhi, a nga vha ita zwa uri vha vhe mutsinda fhano shangoni, a nga vha ita zwa uri vha vhe mutendi wa ngoho, hai mutendi wa mazwifhi ane a ḽa zwivhi, hai mutendi wa vhukuma. Kani ḓuvha a tiwa, vhaṱaḓulu vha ṱoḓa vha mu ṱanganedza. O no nga munna Lazaro, we tsha vha tshi tshi nga tshibigidi shangoni afha, tshi tshi ṋangisi, vha tshi amba ngatsho, vha tshi ḽa vha tshi ḓivha dziningo. Matsina tsha tshi nawo muvhuso. Tshihulwane ndi u wana muvhuso. Arali wa vha na muvhuso zwoṱhe zwo luga. U ya lala nga nḓala zwo luga. A tshi wa Lazaro, vhaṱaḓulu vha ḓa vha mu ṱanganedza, vha mu hwala dzula maluvhini a Abrahamu. We a vha a tshi tshila nae, we a mu nyadza, vha vhona kha vha nyadze zwoṱhe, mara vha songo nyadza heyi thavha heyi. Vha ḓivha ndi khou vha vhudza ngoho, kha vha nyadze zwoṱhe. Heyi tshumelo heyi vha songo i nyadza heyi, i ḓo vha itela khakhathi. Kha vha nyadze zwoṱhe na vhabebi vhavho vha vha nyadze vha vha delele, mara hafha vha songo. Uri Jesu Maria u songo fara. Hai. A thi ro zwi pfa zwa uri tshalo tsha tsho lingiwa. Masiari hafho pfi tsha tsho dzheniswa na dzikhonkhirithi. Hu pfi vha khou dzhenisa zwithu zwe Jesu a zwi ita. Zwe Jesu a zwi vhumba. Vha zwi ṱomela, vha gogoḓela, vha dzhia na vhalindi vha vhea henefho. Musi mukosi u tshi ṱavhiwa vuwe. Ni nga livhisa khakhathi yo tou raloho. Hei, ro vhona zwithu zwine zwa mangadza mani. Mara vhotshifhe vhahulu vha ri hai kona imani imani vhanna. Imani imani imani. Zwithu zwo tou ita hani vha ri hei ho dia luṅwe lupenyo. Zwe ra zwi vhona ri ta a ri athu zwi vhona ri ta ḓo dovha ra zwi vhona. Houḽa muṋe u vuwa mani. Nahone dzulani ni tshi lilisa ra ṱuwela kule. O vuwa uḽa munna uḽa. Vha ri ene vha ri o vuwa. Ro tou mu vhona nga ashu maṱo aya. Vha mbo ḓi hoṋolola. Ḓisa tshifuko. Ni mbo ḓi ri ni songo vha na zwi ri munyu. Ni mbo ḓi fhumula. Khei. Iwe ṱalutshedzi vha mbo ḓi fhumula. Mara vha khou fhumula vha na ngoho. Vha mu vhona Jesu a tshi vuwa ngori o vha o ḓo ita mushumo hafhanoni shangoni. O vha a songo ḓo ita mushumo wo dzumbama. Na ṋamusi nga ano madekwana ha nga dzumbami. Arali u khou nyaga u mu vhona, mutende wo dzula henefho. A nga si dzumbame. Arali u khou nyaga u tshimbila naye, u songo ri ṋamusi wo ḓa, nga matshelo wa dovha wa ḓa. Hai, arali u tshi dzhena, dzhena. U songo dzhena u tshi huma. U ḓo vhuya wa fa u kha ḽiano ḽa Mudzimu. Arali u tshi pfi zwivhi zwi a laṱiwa, zwivhi zwo fhedza vhana vha vhathu. Mudzimu ha ngo lala khombe ngauri zwivhi zwo fhedza vhathu. Na ṋamusi vhathu vha khou fhela nga zwivhi. Vha fa vha tshi khou tonga vhanna na vhasadzi. Vha fa vha tshi khou amba tshikhuwa mani. Tshikhuwa a si Tshikristo. Hai, ndi tshihedeni. Vhaṅwe vha ri ri tea u vha tshikhuwa ndi hone ri kha Tshikristo. Hai mani, amba Tshivenḓa tsha hau tsho fhelelaho. A thi ri zwivhi zwi khou odiwa zwi tshi bva Amerika. Dzi fesheni dza zwini dzi bva Amerika. Ni tshi vhona vhasadzi vha tshi khou tshimbila vho peyama vho zwi vhona zwi tshi bva Amerika. Na vhanna vha tshi tshimbila vho tou ralo tshiṅwe tsone tshi bva Amerika. Tshiṅwe tshikhuwa tshi nga vha tsha Mudzimu hani afha. Amba luambo lwa hau lwo fhelelaho lwa ṱhamuni. Arali hu tshi pfi vhanna vha a tonga, hu tonga vhanna vhane vha vha na Jesu. Vhanna vha vhone vhane vha vha ri Sathane vha nga tongisa mini? Vha khou tonga ṋamusi fhaḽa tshivhi tshi khou vha vhulaya. Habe tshivhi a tshi tambi na muthu mani. Arali wo vhuya wa farakana natsho, tshine wa funa u tshi ḓivha tsho ḓela u vhulaya. Wo vhuya wa tou farakana na tshivhi u ḓivhe uri ndi I'm going to die. U ya funa kana a u funi, you going to die. Uri tshivhi tsho ḓo vhulaya. A tshi ngo ḓo u tsitsa, we a ḓo tsitsa ndi Jesu. Zwino ri vhudza na vhaeni vhana vhashu vhane na ho ḓa tshivhi tshihulwane zwino. Kha mafono no no fhira heyi bugu yanga. Muṅwe na muṅwe na vhakalaha na vhaṱuṱula. A thi ndi fesheni no bva Amerika. A thi ri khou bva ndi hune muṅwe na muṅwe a ri na nṋe vhananga ndi nyaga vha tshi ya vha tshi ṅwa. Yo khou livhadza vhathu. Vhathu vha khou livhadza nga Facebook. Vhathu vhashu Jesu o ḓo ri badelela mulandu. Sala zwivhili kha ḓisale zwawe. Mara tshine wa ḓo tshi vhona u ḓo tshi vhona. Tshimbila vhanna vhono vha ṅwatela tshinkwa vho no ḽa vha vho dzivhuluwa vha ri na zwone zwa mbilu dzashu dza vha tshi khou swa. Zwino a tshi ri vhalela maṅwalo a tshi ri vhudza zwiḽa na zwiḽa. A vho ngo ḓa vha mbo ḓi ṱuwa a si vho Jerusalema. Vha tshi swika vha wana vho kuvhangana ho valiwa muṋango. Vha dzhena na vhone vha ri na nṋe ro mu vhona. Vha sa ḓivhi naa ni khou ri mini na vha ri ro mu vhona. Tsano amba nga muṅwe muthu. Tsano amba nga vhopfuni. Tsano amba nga vhomutama. Tsano amba nga vhamukanda. Tsano amba nga vhaṅwe vhathu. Ambani nga hoyu munna hoyu. Tsano ni dzulela muṱani na vhana. Uri nga matsheloni ni khou amba. Zwine ni kovhele ni khou amba. U ḓo vhona zwine na vhona. Tshilo vhukhagala Jesu o ḓi hango ḓi dzumbamisa. U kone u balelwa vhanna. Jesu vhukhagala fhela. O vuwa vhafuni. Hezwi nṋe ndi khou amba i khou mona mona ndau ya thungo. I khou tshimbila i khou ḓa muthu i khou ḓa muthu ane a ḓo amba nga dzina ḽa hone. I tshi swika ri mulalo u vhe na iwe. A thi ri Petro vha ri o dzhia mambule a ri nṋe ndi a ṱuwa ndi yo thea khosi. Na vhaṅwe vha ri hana nṋe ri ya na iwe. A tshi swika vhusiku hoṱhe kani kani ngafha kani ngafha khosi. Nga maḓousa vhone ri ima kha Filipini. Ri khou amba nga muṋe wa vhuṱolo. A ri khou amba nga muṋenyana. Vha ikona ri khou amba nga muṋe wa vhuṱolo. Ri khou amba nga Ramadambi. We leliwa nga mufumakadzi we a vha a sa wani vhana. Ono ḓodzi vho tshiphi songo ruma ṅwananga. A thi ḽa sekuru vha sema. A u fhedzi. Sithana wa musadzi a ima ima. Nani nge ri kani tani ya rinoma. Vhaṅwe vha vha na tshotina. Mara ndi nga tshi wana gai. Musi vho swika siila hangei. He a vha tshi dzula Prisale. Musi mushumo wo fhela mufumakadzi a ḓifunga ya gwadama. Thoma u lila musadzi a sokou sumiwa. Milomo ya sokou sinyedza a khou sokou rali. Tshifhe a sedza uri na ndi kurabelele dzo. Uyu musadzi o tou kangwa. U ḓo ita lini zwo kangwa? Hai ndi ḓo kangwa. Hai ndi ḓo vha mufumakadzi ane a vha na malambili. A tshi tou ripota nga Mudzimu. Nga u ṱavhanyedza ṅwana a mbo ḓi bva sensini ya Mudzimu. Vha ṱavhelwa fhasi. Ri nga amba zwinzhi. Paseka ya vhofholola. Arali songo vha vhofholola kha vha ḓivhe uri ḓo vha na iṅwe nga mufumakadzi. Nahone a thi nga ḓivha kana kusi. A ri tena fulufhelo. Zori ri ḓo i vhona Paseka i ḓaho a tenda riṋe. Nṋe ri vhona uri vhone ndi ri vhona. Zori ḽa matshelo ḽi ḓo ḓa ḽo fhelela a ri zwi ḓivhi. Mara tshine ra ḓo tshi vhona vhathu vha hashu. Hezwo ni sa nyagula hei Paseka. Ri ḓo ri ḽiṅwe ḓuvha ni tshi ri ri ya Tshilombo. Ndi khou amba vhaeni vha Tshilombo. Ri ḓo ri tshi swika na wana hafhaḽa muvhulani ho tou soka. U ḓo lindela u tshi vha ḓo ḓa. Kuno kukhole kutswuku ku gai ku ḓo ḓa. Vhaṅwe vha ḓo vha vha khou mangala muvhuyuni hangei. Ndi tshi swika haningei. Tshivhula u ḓo ḓisa dzewe khou ḓisa mukalaha. Mara iwe wo wa zwi vhona. Ndi wone wa ḓo vha ṱhanzi hafho. Ndi wone wa ḓo ṱavhanyedza u zwi amba zwori hai havha vhathu vho ṱuwaho. Ri nga tshifhinga tsha u tswiwa ha tshivhidzo zwino. Ane a rabela kha rabele, ane a sa rabele kha litshe. Arali u tshi vhona uri u rabela u ḓo u shonisa zwi. Arali u tshi vhona ungari ndeme yau i ḓo tsa. Ra ri khou vhudzwa vhuṱali nga vhuṱanzi nga munna wa o no bva ha dzulwa ngei. Uri ndo mangala. Ndi vhona dzi gentlemen vhanna vha ambara zwithu zwine dza ḓura. Uri mara ndi wana vha khou gwadama nga dzo fhasi. Mara a thi zwi ḓivhi. Arali wa dzula ne anga vhudza vhuṱanzi hoyu. O mu dzhia Jesu o bva fhasi. Matuvhatuvha. Mara iwe no khou bva henefha arabala henefha tsini. U tshi ḓa u khou ipfa ndavha Paseka i khou ambiwa, a hu na ndavha nayo. A hu na mushumo nayo uri ha ri ḓo dovha ra i vhona iṅwe Paseka. Ini yo vhudzaho ralo. Avha vhathu vhane vha khou ri vho fhola malwadze vha khou tou penga. Avha vhathu vho hangwela zwivhi vha khou tou penga. Kha vhale ri sedzise. Hai ṋamusi ri khou tou gilinganya vhathu. Ane a ṱoḓa u salela a khou rabela u ya i wana khosi afho. I khou mona mona. A thi ri vho ro swika vhaḽa vha tshi ri na nṋe ro mu vhona nṋe nda mbo ḓi pfelela. Ro zwi pfa afha zwa uri muvhili wa hone a u tsha thivheliwa fhedzi. Hai u dzhena hoṱhe hoṱhe. Arali na tou dzula fhedzi ngayo i ya swika henefho. Ri khou nyaga u mu vhona u Jesu. Mara kha vha ri ndi vha vhudze tshiphiri. Arali vha khou nyaga u mu vhona, ri tea u amba nga madzina a vhathu. Kha vha ḓo amba nga heḽi dzina heḽi. Heḽi dzina kha ḽi ambiwa nga Kristo, kha ḽi ambe nga dzina ḽa Jesu.